はい、それではお時間になりましたので始めさせていただきたいと思います。皆さん、私の声は聞こえておりますでしょうか。はい、それでは今からですね、北海道大学観光学高等研究センター第18回オンライン観光創造フォーラム。タイトルはグローバル社会におけるサーミ民族とアイヌ民族文化。サブタイトル、北方圏観光教育国際協力の視点からを始めさせていただきます。はい、この後すぐですね、モデレーターのユハ先生から英語で始まっていくんですが、その前に、主催者を代表しまして、私、今日スピーカーでもある菊山の方から簡単に2点だけ、ポイントをお伝えさせていただきます。まず1点目なのですが、本日は、同時通訳ではなくて、あえて逐次通訳を選んでいます。その理由は私たちの思いとして、その瞬間その瞬間っていうのを共有できる限り共有していきたい。そしてみんなで確認しながら進めていきたいっていう思いがあったので、この方法を選べさせていただきました。では本日通訳を担当しますのは高橋郁美さんです。よろしくお願いいたします。はい。それから2点目なんですが、これは私主催でこのフォーラム4回目なんですけれども、毎回お伝えしていることになります。できる限り皆さんリラックスして、このフォーラムを楽しんでいただければすごくありがたいです。で、そのために私たちもですね、できる限り、リラックスして皆さんにエンジョイしていただくように打ち合わせをしておりますので、その雰囲気でやっていければ、結果的に皆さんが、なんか参加してよかったな、すごい、こんなの学んだな、有意義だったなっていうふうに感じていただけると思います。はい、それでは私からは以上になります。それでは、ユハさん、お願いいたします。はい、Thank you. And my name is sorry. My name is Juha Saunova. I come from Hokkaido University, and it's my great pleasure to welcome you all to today's forum. 皆様、こんにちは。北海道大学のユハ・サウナバーラと申します。本日はご参加いただきまして誠にありがとうございます。Just a few words. First thing I want to announce is that our the order of speakers have changed. So first we will have Janne Näkkäläjärvi from Saami Educational Institute, followed by Mika Aromäki from Saami Educational Institute, and then Sakuraku Koresawa from Upopoi Museum. はい、今回ですけれども、まず最初にプログラムの順番が変更になりましたので、ご案内をいたしたいと思います。前半、まず1人目のスピーカーですけれども、Janne Näkkäläjärviさん、それから2番目にMika Aromäkiさん、そして3番目といたしまして、ウポポイのコレサワさんですね、桜子さんにお話をお願いすることになります。And after Koresawa-san, we will have time for a short break. After break, we will have Taija Aikio from Siida Saami Museum, and then Jack Fukuyama from Hokkaido University. And after that, there's time for Q&A. でその後10分間の休憩を挟みまして、4番目のスピーカーといたしまして、Taijaさんですね、Taija Aikioさんにお話をいただくと。その後最後に北海道大学のジャック福山先生からお話をいただきます。そうしまして30分間皆様と討論の時間を設けたいと考えています。And therefore, I would like to encourage all of you to write your questions either in English or Japanese to the Q&A box that you can find at the lower part of your screen. And I would like to already apologize if we don't have enough time to go through all the questions during the Q&A. But please feel free and send your questions at the end of the event or while the speakers are presenting. So please do not hesitate to share your questions and comments. はい、それからご質問に関してですけれども、日本語でも英語でも結構です。スクリーン下にございますボックスの方に打ち込んでいただければと思います。で時間の関係で残念ながらすべてのご質問をですね、もしたくさんあった場合にはお答えできない可能性もありますけれども、どうぞイベントの終了まで発表者もここにおりますので、どんどんとご質問をお寄せいただければ幸いです。Yes, without further ado, I would like to invite our first speaker. So, Janne, the screen is yours. それでは、早速ですけれども、1人目のスピーカーを、ヤンネさんをお招きしたいと思います。それではよろしくお願いいたします。Let me share. Yeah, thank you, Yuka. I have to write my slides. I can see there. Yeah.
ゆうはさん、ありがとうございます。今、スクリーンシェアしますので、少しお待ちください。Okay, let's go. それでは始めたいと思います。Por päivi puhkaa, tätä olisi tuoda kunni lehkitaappe hupmamme liikkeelle. Well, that was Sami language. I just said it's a big honor to be here and start this seminar today. まず最初に北部サーミ語でご挨拶を申し上げました。内容といたしましては、本日のセミナーに参加させていただきまして、大変嬉しく思っておりますというご挨拶です。Next slide. Before I do introduction, there's a little content of my presentation. 自己紹介をする前に、まず本日のプレゼンテーションの目次についてお話をしたいと思います。First introduction, then Sami culture and languages, third one reindeer herding, and fourth tourism education model in Sami Education Institute. はい、まず最初に自己紹介をしまして、その後、サーミ文化と諸言語、3番目にトナカイの放牧についてお話をし、4番目にサーミ職業訓練学校における観光の教育モデルをお話ししたいと思います。Next one. So, my name is Janne Näkkäläjärvi. I'm a Sami, born and raised in a Sami reindeer herder family. 私はヤンネ・ネカラヤルビと申します。サーミ人としてサーミのトナカイ牧畜を行っている一家に生まれました。So I'm coming from Finland, very north of Finland, and I'm here on behalf of Sami Education Institute, and I'm their development manager. はい、私は北部のフィンランドから参りましたけれども、サーミ職業訓練学校を代表しまして、今回のオンラインのセミナーに参加させていただいております。学校では教育プログラムの開発マネージャーを行っております。I have a lot of other duties also. I'm, for example, vice chair of the board of Sami National Museum Siida. 他にもですね、いくつか私は職務を兼任しておりまして、そのうちの一つとしてはシーダ、サーミ博物館理事会副会長を務めています。Chair of the Finnish Sami Central Association. それからフィンランドサーミ中央協会の会長もしております。And UArctic Indigenous Avantisini Committee member. それからUArctic先住民族アバンティシニ委員会のメンバーでもございます。So I could say that I'm a very connected person, and that's why it's so nice to be here and have a short introduction about Sami culture and our tourism education. はい、このようにですね、私、さまざまな職務を通じまして、多くの人と関わってきているわけですが、今回、サーミの、私どもの教育のお話ができるということで、大変嬉しく思っております。Well, I will start very easily and lightly. Philosophy of Sami lifestyle. There's my point of view, very good couple sentence what is describing our life as a Sami. It's made 1910. The stories about the Sami, Juhan Tuuri book. こちら、スライドにご覧いただいておりますのが、サーミのライフスタイルについての考え方です。1910年に書かれましたヤハン・トゥーリが書いた文章なんですけれども、非常によくサーミの生活についてまとめた文章になっておりますので、ぜひ皆様に紹介したいと思います。I will read these sentences. One never hears about Samis arrive as if they had come from somewhere else. The Sami have always lived in these parts.Here in the Sami homeland. まず、最初の方をお読みしますけれども、サーミはまるでどこかからふと来たかのように、サーミがどこから来たかを知っているという人はいないわけです。サーミはずっとこの辺りに住んでいました。ここがサーミのふるさとなのです。I'm not now going to deep, but I just read the second one. So this is like a philosophical thinking.非常に哲学的な考え方ではあるんですけれども、我々の生活のスタイルというのをよく表していると思います。When a Sami became closed up in a room,
then he doesn't understand much of anything because he cannot put his nose to the wind. His thoughts don't flow because there are walls and his mind is closed in. But when a Sami is on the high mountains, then he has quite a clear mind. それからもう一つの文章の方では、サーミ人が部屋に閉じ込められると風を感じられず何もわからなくなってしまう。壁があり、心が閉ざされてしまうため思考が流れなくなってしまう。しかし、サーミが高い山に登るときは心が晴れ渡るのである。Yeah, they are like describing very well our lifestyle. これ I ら think. の文章は、私はこれらの文章というのが非常にサーミの生活であったり考え方を示していると思います。Yeah, next slide. Well, then we go section 2, Sami culture and languages. 2番目の目次で申し上げましたサーミの文化と諸言語についてお話をしたいと思います。This is very brilliant map describing how we as a Sami people, we see the world. It's from north to south and not opposite like usually map is showed. こちらの図なんですけれども、非常によくサーミの世界観を示していると思います。我々は世界を見るとき、北から南を見るんです。多くの地図では南から北を見ると思いますけれども、非常にそういった考え方とは異なる観点を持っています。The red area there is a Sami area. 赤い場所ですね、赤くハイライトしているところがサーミの生活する土地です。From northern part of Russia to very south of Norway and Sweden. ロシアの北北部の方から南の方はノルウェーやスウェーデンの方へ広がっています。Of course, through Finland. もちろんフィンランドもその中に入っていますね。Yeah, next slide, please. Yeah, we use this slide quite often, but it tells that there are approximately 100,000 Sami people living in four countries. こちらの図もよく使うんですけれども、およそサーミの人口が10万人程度、4つの国にまたがって生活をしています。There you can see our own flag there on the right corner. 右の方ですけれども、右の上の方にですね、サーミの旗が書かれています。And our Sami area now typical way shown. ここがサーミの場所であるということで、よくこういった図でお示しをしています。The very important knowledge, information is that we are the only indigenous people in the European Union. ここで重要なのは、サーミというのが欧州連合で唯一の先住民族であるということです。Yeah, next. There is a short introduction about Sami languages. There are 10 different Sami languages. 簡単にですけれども、サーミ諸言語についてお話をしたいと思います。諸言語と申し上げましたけれども、実際10の言葉に分かれています。They are also called Uralic language and belongs to Finno-Ugric family, language family. 言語の形態で言いますと、ウラル語族、フィン・ウゴル語派に属する言葉です。And by UNESCO, all Sami languages are classified as endangered languages. Yeah. すべてのサーミ諸語というのはユネスコの消滅危機言語に分類されています。Next slide. And you can double click. Yeah. Well, history of Sami and reindeer, there is a short caption of that because reindeer herding is very important for Sami people. And there have been connection, maybe, well, archaeological sources has shown that reindeer and Sami are connected maybe even 9,000 years ago. ここでサーミの人たちにとって非常に重要なトナカイ放牧についてお話をしたいと思います。で、トナカイとサーミの人たちというのは非常に長い間関わりを持って生活をしてきました。考古学的な資料を見ますと、なんと9000年ほど前からトナカイとサーミの人たちは共に生活をしてきたと言われています。And in the picture you see the stone carvings from Norway in Alta. From Alta, and this kind of sources is telling us this information.
皆様にご覧いただいておりますのが、ノルウェーの海岸にありますアルタの石堀と呼ばれているものです。こちらをご覧いただきますと、ずいぶん昔から私たちが共に生活してきたということがお分かりいただけると思います。Yeah, next slide. Double click. Yeah. Because reindeer is for me and for Sami very important. I want to share this information also. There are about, well, approximately 3 million reindeer in the whole world. サーミにとってトナカイは非常に大切な動物でありますので、ここで皆様にお話をしたいと思うんですが、世界中におよそ300万頭余りトナカイがおります。飼育されています。And more than 95% of that amount is owned by indigenous people. そしてその 95% が先住民族が所有しているということになります。And like different sources tells, there are about 30 reindeer herding peoples all over the world in Norway, Sweden, Finland, Russia, Mongolia, China, Alaska, Canada, and Greenland. そしていろいろな資料を見ていきますと、およそ世界中には30余りのトナカイの放牧民族がいまして、ノルウェー、スウェーデン、フィンランド、ロシア、モンゴル、中国、アラスカ、カナダ、グリーンランドなどにそういった民族がいるということです。This picture is taken from Timor Peninsula. で、こちらの、Did you say Timor, Russia, Timor. ロシアのタイミル半島で撮られた写真です。Yeah, next slide, please. There is a couple short films I want to share you. It tells my life and reindeer husbandry life with the reindeer herding. こちらのビデオですね、ショートビデオを皆様にご覧いただきまして、トナカイの放牧について私たちの生活をご覧いただければと思います。There we are giving them a little bit extra food, pellets. ペレットですね、食事を与えているところです。And next. Yeah, you can put it on. There we are, feeding the reindeer. とても今、餌を与えている映像になります。You see the different condition, this is like it's not mountain, this video, taking the mountain area. こちらのビデオですけれども、先ほどとはまた異なった場所ですね。山岳地帯ではないところで撮られているビデオです。And third video. And we are sending our reindeer to summer pastures. でこちらは南の方ですね。夏になりますと牧草が生えてきますので、そういったところにトナカイを移動させている画像になります。This video is taken about a month ago. だいたい1ヶ月ぐらい前に撮られたビデオです。Yeah. Yes. Next one. Yeah, then you can double click on it. Yeah, then we go section 3, reindeer herding. And reindeer herding is a fundamental part of Sami culture and a central factor actually in maintaining and developing our language, Sami language, our culture, and way of life. 3番目といたしまして、トナカイの放牧についてお話をしたいと思います。このトナカイの放牧というのは、サーミの文化にとって非常に大切な根幹であります。で、サーミの言語、文化、生活様式を維持、発展させるための中心的なファクターとなります。And we have a lot of different words to snow, ice, and reindeer. And like you see this picture above, there are a lot of different kind of reindeer with different antlers, and we can say it in Sami language, but it's very hard to describe in Finnish or English. はい、私どもの言語の中には、例えば雪、氷、トナカイを示す言葉というのは非常に多様にあるんです。で、絵をご覧いただけますと、角の違いでトナカイいろいろな種類があるというのをお分かりいただけるかと思うんですが、サーミの言語ではこれらすべて異なった名前がついています。ただ残念なことにこれを英語やフィンランド語に直すのは非常に難しいです。Yeah, next slide. Juha. Next slide.
Then we go to this tourism education section. で、次に、観光教育モデルについてお話をしたいと思います。After me, Mika will tell more about our school, but I'm concentrating now this tourism education. And we educate receptionists, travel specialists, and travel service producer inside of tourism education. こちら、サーミ職業訓練学校における観光教育モデルで教えている内容についてですけれども、この後、美香さんが学校全体の分野について詳しくお話をいただきますので、私の方は観光の方に注目をしてご紹介したいと思います。受付接客業ですとか、観光スペシャリスト、観光サービス提供者を育てるためのプログラムというのを運営しています。Next slide. Yeah, I have selected in this slide some key elements. We have our tourism education model. 観光教育モデルの中で、キーエレメントとなる内容をこちらにまとめました。Our vision is the whole education system, that education creates well-being and well-being creates vitality. 私どものビジョンといたしましては、教育が幸福をもたらし、幸福が活力を生み出すと信じています。Yeah, and I go very quickly. Utilizing local knowledge, that's the almost important thing to our tourism education. 私どもの教育の中では、まず地元の知識を活用することを非常に重要と考えています。Then recognize the position of the indigenous people and the instructions related to it. For example, there might be some guidelines to Sami tourism or guidelines for IP rights. 私どもの観光のこの教育の中では、サーミのそのガイドの仕方ですとか、その知識を蓄えるということを非常に重要に考えていますし、それから、知的財産ですね、そういったものもきちんと守っていかなくてはならないと考えています。It's important also getting to know Sami tourism, cooperate with Sami National Museum Sida, for example, Sami Culture Center Sajos, reindeer farms, and we do it on the job learning there. So we have job learning in real workplaces. また私どもはサーミ観光を知るというときに、国立博物館シーダですとか、サーミ文化センターサイオストナカイファームとの協力を通じて、実際に学生が職場で訓練を受けるということを重要視しています。And of course, responsible tourism is one key element also. また、主要大事な要素といたしましては、責任ある観光を推し進めていくということです。Duration is maximum 3 years, depending on the student starting level. 学習期間は最大で3年間、学生の開始レベルに応じて変動があります。And this is very good information to have. In the fall 2024, we will start the English language-based tourism education there. こちらはですね、皆様にも非常に有益な情報かもしれませんけれども、2024年の秋ですね、英語による観光トレーニングが開始予定となっています。Next slide. I think this is all I wanted to say. Arigato, kiitos, kiihtu to all to listen, and I hope we have and I know we have a very exciting seminar going on today. Thank you. 最後になりますが、皆様本当にありがとうございました。日本語、フィンランド北部、サーミ語でありがとうと申し上げました。この後もセミナーで非常に有益なお話が聞けると思います。皆様と一緒に最後まで楽しみたいと思います。ありがとうございました。Thank you so much for Janne. And next, it's my pleasure to invite Mika to give his remarks. So Mika, please, the screen is yours. Okay, is it the setting is correct? Okay, hello everybody. It's so nice to be here speaking to so many of you among the Japanese audience, and also there is somebody, Taija, Aikio, in Inari, our hometown.
And I also have to say after Janne that after being here in Hokkaido for almost 1 week, we are really impressed by your hospitality, the Ainu culture, all the carvings and other kinds of handicrafts that we have seen, the presentations, and high-tech presentations with a lot of effort from the local people. And also personally, I have been so impressed about your forest ecosystems and the biodiversity in the nature that we have discovered, and all the sounds of the nature, the birds and the insects, everything. Very impressive. 皆様、こんにちは。本日このような形で皆様にお話をできて大変嬉しく思っています。数多くの日本からのオーディエンスが参加していただいているというふうに聞いておりますし、我々のふるさとフィンランドイナリからはタイヤさんも参加していただいております。ありがとうございます。先ほどヤンネさんがお話をいただいてますけれども、私たち2人ですね、実は北海道に1週間ぐらい前に来まして、北海道の皆様には大変温かくおもてなしをいただいて嬉しく思っています。アイヌ文化に触れる機会もたくさんいただきまして、彫刻、手工芸、それからプレゼンテーションなどいただきました。そのために多くの方が準備をいただいたと思っています。皆様本当にありがとうございます。北海道の自然、それから森の豊かさ、そして生物の多様性、鳥や虫も本当に多様なものがあるということを感じることができまして、本当に嬉しく思っています。So my presentation is, firstly, I will give you a short introduction to the Sami Education Institute, Inari, and then I will give you a few examples of our international activities and project work that have been doing for a couple of decades already in the Arctic world. はい、私からはですね、サーミ職業訓練学校の、ご紹介をしたいと思います。稲荷にあります、こちらの学校のお話をいたします。特に、国際的な、我々が行っている活動ですとか、それからプロジェクト、ここ数十年にわたりまして行っているプロジェクトがございますので、ご紹介できればと思います。Next one. Yeah, you can see Inari is located in the latitude 69, which is not the high Arctic, but definitely very Arctic location. We still have boreal forests. You can call us an upper secondary vocational school, or you could say shortly like vocational college. はい、こちら地図をご覧いただきたいんですけれども、稲荷の町ですね、北緯69度に位置しておりまして、非常に北極圏に近い町ということです。森林形態もですね、北方森林ということで非常に豊かな自然がございまして、私どもの学校、ここの稲荷の町にあります、高等教育を行う職業訓練学校であります。So we educate, we train both youths and adults. And the age group is from 16 years up, and there is no upper limit. 私どものこの学校なんですけれども、若者世代から社会人に向けて教育を提供しておりまして、16歳以上ですね、上は制限ございません。何歳の方でも学んでいただけます。So we offer several vocational qualifications, mainly focusing on Sami indigenous livelihoods, such as reindeer herding and the handicrafts. 私どもの学校ではいろいろな食の技能をですね、学んでいただけることになっておりますけれども、メインとしましては、トナカイを利用した生計関係の学習ですとか、それから手工芸、そういったものがメインとなっております。We also offer and fulfill the purpose of the school by offering education in Sami language and culture. また、サーミの諸言語、それから文化を学んでいただくということも提供しています。Next one. You can see the picture, image of our school from a drone view in the midwinter. こちらですね、冬の寒い時期にドローンで撮った私どもの本校の写真です。Next one. I could say actually take the next one. Yeah, the image that you saw was from the center of Inari, the Inari village. And here the teaching in
Sami languages, Sami handicrafts, and the media education is happening. And we share our facilities between the main school and the Sayos Cultural Center, where the Sami Parliament is also located. こちらですけれども、先ほどご覧いただきました写真ですね。稲荷の町、稲荷ビレッジで撮った写真でございまして、これが本校です。で、ここではサーミの言語ですとか、手工芸、それからメディアスタディーズを学んでいただくことができます。で、この場所には、サヨスと言われるサーミ文化センターもありますし、それからサーミ国会、サーミ議会ですね、もありますので、そういった意味で非常に中心的な町です。We also have another campus about 25 kilometers north.Where we train the reindeer herders, wilderness guides, and the nature guides. 25キロぐらい北に行きました別の場所にも一つ施設がございまして、そこはどちらかというとトナカイ関係の学習ですとか、それからガイドですね、自然ガイド、それの勉強ができる場所があります。Next one. Here is a sample of the northernmost unit where the herders and the guides are living.It's a beautiful lake setting and a Kalmasjoki river mouth. Very easy access to the great outdoors. こちらですけれども、川が見えます、カーマスヨキ川と言いますけれども、そちらの近く、湖の近くにあります、施設ですね。こちらが先ほど申し上げた北部の施設でして、トナカイの放牧ですとか、ガイドの、学習ができる施設です。Next one. And we offer our students free housing.There are dormitories both in Toivonim unit and Inari unit called Jera, right by the lake Inari. 寮ですけれども、先ほど申し上げたトイボニエミに一つ、それからイナリに一つ、いずれもですね、無料で使用することのできる寮になっておりまして、イナリの方はイエラと呼ばれる寮です。イナリ湖の近くにあります。Next one. And even next one.So you can see 4 images here representing how the dormitories and the sport facilities are looking. So we can be proud students have very decent housing, and they can do sporting even inside, lifting weights and stuff like that during the midwinter hours.はい、こちら4つの写真ご覧いただきますと、我々の寮がですね、どういう設備かということがご覧いただけるかと思います。スポーツの施設もありまして、冬の寒い時期でもウェイトリフトなど、スポーツを実際自分の体を鍛えることもできますので、学生にとっては非常に快適な環境を提供できていると思います。Next one. So finally, here you see our vocational qualifications that we offer. Basic vocational program is 180 credits. こちらの一覧ですけれども、職能技能を身につけるための、学位のプログラムに一覧になります。基本的には学生さんには180単位を取っていただいて資格を取るということで進めています。So there are official names here in the presentations, and then there are like nicknames, shorter names for the program, like the vocational qualification in nature and environmental services. Under that title, we have 2 different vocational programs, the nature guide and the reindeer herders. 例えば一番上の方ですけれども、自然環境サービスにおける職能資格というのがございまして、この資格の中に2種類ありますね。一つは自然ガイド、そしてもう一つがトナカイの放牧、こういったそれぞれの学習ができるようになっています。And the next one below, to go back. Crafts and design, you become a Sami artisan, and that program can be divided by the materials that you're handling.The Sami materials can be divided between the soft materials and the hard materials. Soft materials can be reindeer leather, felts, wool, even fish skin. And the hard materials can be the bones and antlers, and even some cases can be counted the metalworks, knives, and jewelry and precious stones that we are processing
usually even obtaining the local materials as much as possible. 2つ目の職の資格は工芸デザインに関するものでして、これもサーミの職人技をですね、学ぶことができるということになります。こちらも2つに分けることができまして、使う素材によって2つのコースに分かれています。ソフトなものを使うコース、これは例えばトナカイの皮だったり、それから毛ですね、それフェルト、そして魚の皮などを使った柔らかい素材を使ったクラフトデザインが学べるところと、それからハードなものですね、例えば骨、角、そしてメタル系ですね、金属を使ったナイフ、それから宝石関係の加工なども学ぶことができます。このような素材の硬さによって2つのコースに分かれています。Since my presentation is quite long and we have limited time, I will go faster now. I think by mentioning we have this hotel restaurant catering services to become a cook. And then we have practical nursing program. Both are 180 credits. And both programs can be more or less Sami tailored by the content. で私のプレゼンテーションの時間が限られておりますので、この後は簡単に申し上げていきたいと思いますけれども、他にはホテル、レストラン、ケータリング関係、例えばシェフになりたい人のための訓練を行ったりですとか、その他にも准看護師の資格が取れるようなコースも行っております。いずれにしましても、サーミが持つその文脈に沿った形でのコースを設計いたしまして、180単位勉強していただくというふうになっています。Since Janne already introduced you greatly the tourism program, I will skip that. But just telling you that we have business administration program as well, another 3-year program, and also ICT program, 180 credits. 観光のお話は先ほどヤンネさんがしていただきましたので、ここでは詳しく申し上げませんけれども、それ以外にも、例えば経営学ですとか、それから通信情報、そういったものを学ぶことができる3年間で学習をしていただいています。Next one. Yes, and then to fulfill our purposes, we offer the Sami language studies for all those 3 spoken Sami languages in Sapmi, and especially in Inari, the Northern Sami language, the Inari Sami language, and the Skolt Sami language. で私どもの学校の重要な設立の目的の一つとして、サーミの言語を守っていくということがございますので、私どもの学校では3つですね、サーミの言語についてお教えをしています。北部サーミ語、それからイナリサーミ語、スコルトサーミ語のコースがあります。And we have a 2-year program in media studies where the students learn how to make short indigenous film productions. They learn how to edit and product and guide and film the short indigenous focused films. 2年間のコースとしまして、メディアスタディーズも学習ができるようになっておりまして、登録している学生にとっては、ショートフィルムを作ることができるようになります。どのように先住民の生活を撮影し、編集し、ガイドしていくかという経験を積むことができます。Okay, I think we can take the next one. Yeah, some images, reindeer leather processing, and this specialized course was focusing on boot making, also using the cow skin. こちらはですね、一つの授業の形態ですけれども、ブーツを作っているところですね。トナカイの皮がメインですけれども、牛の皮を使うこともあります。Next one. Some business administration studies here, practiced by on-the-job learning. こちらが経営学のコースでありまして、実際に現場での学習ができるようになっています。Next one. So some examples from the soft materials, making the straps. ソフトマテリアルを使った職能の技術ということで、ストラップを作るコースの写真です。Next one. The tourism students, they get to go on tour to learn all the flavors and aspects from our neighbors also, because the Sami land is not only in Finland, it's also on the Norwegian coast and Sweden. でこちらが観光コースの学生ですけれども、実際にサーミが住む土地というのはフィンランドだけではございませんので、ノルウェーですとかスウェーデンなどにも出かけていて、実際サーミの自分たちの周りにいる人たちがどういう生活をしているかというのを体験してもらっています。Next one.
examples of the Sami costume. でこちらがサーミの、衣服ですね。 Next one. A tourism program. で、観光プログラムの写真です。A sample of the local jewelry. で Even the gemstones are sometimes to be found from Inari. で、こちらですけれども、地元の宝石です。稲荷ではこういった美しい石が見つかります。Next one. Again, tourism activities, ski-doo safaris have become really popular during the winter time, of course, which is the height of the tourism season. で、こちらもですね、観光コースですけれども、このスキードーサファリというのは非常に冬の間人気のあるアクティビティになりますので、そういったことも学生に体験してもらっています。Next one. Sorry. Still the Sami clothing, traditional clothing made. こちら、サーミの伝統的な、衣服ですね、作成をしているところです。Next one. Some valuable sample from the jewelry and gemstone part of the Sami artisan studies. でこちらもサーミの手工芸の一つとしまして、宝石、貴重な金属の加工の学習です。Next one. Yeah, we need guidebooks. We also process diamonds in Inari. So you need to have special tools and you have to put in many hours and you have to have traditional knowledge, very professional teachers to be able to reach your goal. でこちらの教材を使いまして学習をしてもらうんですけれども、実は稲荷の地域ではダイヤモンドが発見されておりまして、特別なツールを使って、長い時間かけて専門知識を蓄えていただくということを行っています。Yeah, processing the diamonds. でダイヤモンドの加工をしている状況ですね。Next one. And our students, they need to know if you are becoming a nature guide, how to fish all the seasons. So you need to know also the winter conditions, how to fish from under the ice, not only by ice fishing, which is the traditional sport fishing style, but also by using nets under the ice. 自然ガイドのコースなんですけれども、年間を通じて魚を釣ると、フィッシングを楽しむ人のための学習をしています。氷の下ですね、アイスフィッシングというスポーツフィッシングの一種がありますけれども、それだけではなくて、網を使った、漁網を使った漁の仕方ということも学んでいきます。Next one. Okay, our guides taking tourists through the wilderness, pulling the sledges. でこちら、ソリを引きながら実際に原野の中をですね、歩くような、そういった体験をしていただいています。Next one. I have to skip because I'm running out of time. Next one. This is our reindeer student taming the reindeer to become a sledge animal. This is quite one way to revive the Sami traditions. でこちらはですね、サーミの伝統を、リバイバルしようという取り組みの一つで、実際にトナカイにソリを引いてもらうんですね。そのための訓練を学生がしているところです。Next one. Even next one. You can skip further. Reindeer races are important also as a cultural event in Inari で稲荷の地 and 域 in では other parts of Lapland. 稲荷ですとか、それからフィンランドの他の地域でも、このトナカイレースというのは非常に文化で重要な一つですので、それの訓練です。Next one. Even next one. Even more, you can skip further until I reach the international cooperation. Yes, our school actually is recognized as a small vocational institute that still has the most extensive networks throughout the Arctic educational institutes. はい、 So we can reach, we have reached even the most remote communities, for example, in Russian Far East and Siberia.
こちら、私どものサーミ職業訓練学校というのは、職能の職業を学ぶ学校であるという認識はもちろんあるんですけれども、実は北方圏の教育ネットワーク、非常に広く持っていることでもよく知られています。例えばシベリアですね、そういったところとも、リモートな場所ともコネクションがございます。Yeah, next one. Yeah, okay. I wanted to summarize this, our indigenous cooperation. There has always been animal reindeer that was in the center of all our functions because we saw reindeer as a connecting animal. They say like Nokia connecting people, but for us it was the reindeer connecting people. で最後のまとめになりますけれども、私どもにとって、先住民族の協力をつないでいくためには、その動物が中心になってきます。我々にとってはトナカイという動物が我々のさまざまな機能の中心となっていまして、我々をつなぐ動物になります。So this work goes on for more than 2 decades already, and the main goal has been to strengthen and vitalize the indigenous livelihoods, and also culture included throughout this Arctic Circumpolar cooperation. こういった取り組みというのはもう20年ぐらい前から進んでおりまして、こういったトナカイを育てる人たちの生計を強化していく、そして北方地域の人たちの文化を豊かにしていくということを我々の取り組みにしています。We just lost Russia from this cooperation, but now the focus has shifted a little bit to Canada, Alaska, maybe northern United States, and also Japan, Greenland, Iceland, and other parts of the Sápmi. で残念ながらですね、ロシアとのつながりというのはここ数年断たれてしまいましたけれども、我々はカナダ、アラスカ、北部のアメリカの地域、日本、グリーンランド、アイスランドといった他にこういったサーミとの関わりのある地域とのコネクションを強くしていきたいというふうに考えています。I could tell you a lot more and show you some very colorful films telling about the Sámi indigenous lifestyles and handicrafts, hunting methods, and so on. But we are running out of time, so I thanks a lot for your interest, and I hope I see you somewhere on the road. またですね、時間はですね、時間の関係でですね、本当はサーミの豊かな生活であったり、手工芸であったり、いろいろな例を示せるところなんですが、残念ながら時間が限られているということで、ここで終わりにしたいと思います。Yeah, if you see that map on the screen now, it pretty much tells you it's the University of the Arctic map, but we are one of the founding members of the UArctic, and we really have even more connections than this map is representing. 最後に一つだけ申し上げたいんですけれども、我々はですね、その UArctic という北極域にある大学の連合のですね、ファウンディングメンバー、創立の一員でありまして、ここに点がついておりますけれども、いかに我々のネットワークが広いかというのをご覧いただけるかと思います。Thank you. はい、最後までありがとうございました。Thank you. Thank you so much, Mika. And now it's my great pleasure to invite Sakura Kokore-sama to give her remarks. So please, the screen is yours. それでは次のプレゼンターといたしまして、これさ桜子さんをお招きしたいと思います。今、プレゼンの資料をご用意いたしますので、少しお待ちください。First of all, thank you so much, Janne-san and Mika-san. Very interesting and informative presentation.
まず最初にヤンネさんとミカさんにお礼を申し上げたいんですが、非常に情報の豊かなですね、発表いただきまして、ありがとうございます。And yeah, in addition, I am really delighted to be here today to have the chance to exchange our experience in Finland and in Japan. So I would like to express my gratitude to Jack Sensei and Yuha Sensei for organizing such a wonderful meeting. はい、今回ですね、このような機会をお招きいただきまして、フィンランドと日本の、こういった取り組みについての意見を交換できる機会をいただいたということで、本当に嬉しく思っております。この場をお借りして、ジャック先生とユハさんに素晴らしいミーティングを企画してくださったこと、お礼を申し上げたいと思います。So yeah, let me quickly introduce myself. 簡単に自己紹介をさせていただきます。Yeah, I am Sakura Koresawa from National Ainu Museum in Japan. 国立アイヌ民族博物館の是沢桜子と申します。Yes, and yeah, I am a staff of Upopoi, and which is the national center of Ainu history and culture in Hokkaido. 私はアイヌ民族の歴史と文化を紹介する北海道の国立機関ウポポイの職員です。Yes, and I have two names in Upopoi. The Sakurako is my original name from my parents. And this one, the Oponpake, it's my Ainu nickname, which is mainly gifted by our Ainu language team. 私、ウポポイでですね、2つの名前を持っています。まずは両親がつけてくれた桜子という名前ですね。そして仕事をするときの名前なんですけれども、アイヌ語でオポンパケと言います。実はこれはウポポイのアイヌ語チームが私につけてくれた名前です。Yes, although I am ethnic Japanese, not Ainu, but all staff in Upopoi have their own Ainu nickname. They're mainly gifted by Ainu language team. 私は和人なんですけれども、日本人ですね。アイヌの人ではないんですけれども、ウポポイの職員というのは、アイヌ語のニックネームを持っていまして、アイヌ語チームが私たちにくれる名前なんです。And my name, Oponpake, means shrimp in Asahikawa dialect. And this name comes from my story in childhood. Yeah, you already know that. Yeah, that I ate too much shrimps, so that my parents prohibited me to eat them until I grew up an adult. So that's why I got this name. オポンパケというのは旭川の方言でエビを意味しています。で、子供の頃すっごくたくさんのエビを食べていたものですから、両親から大きくなるまで禁止と言われまして、そういった話があったことからこの名前がつきました。So, in Upopoi, I usually work in museum as an associate researcher and doing research on the contemporary history of indigenous peoples in Japan and in the Russian Federation. ウポポイでは博物館でアソシエイトリサーチャーとして勤務をしています。日本とそれからロシアですね、先住民族の現代史について研究をしています。And so today in this presentation, I would like to talk about three topics. The first one is a brief introduction of National Ainu Museum, and the second is the permanent exhibition of our work. The third one is why do we have exhibition of the Ainu occupations today? 本日はプレゼンの時間をいただきまして3つのトピックについてお話をします。まずはじめに国立アイヌ民族博物館の紹介です。それから私たちの仕事と題した展示についてお話をし、最後になぜアイヌの今の現在の仕事を紹介するのかといった観点でお話を進めていきます。So first, the introduction of Upopoi. まずウポポイの紹介です。So Upopoi is a national center for learning and promoting Ainu history and culture, which was opened in 2020 in Shiraoi Town, south part of Hokkaido. ウポポイはアイヌ民族の歴史と文化を学び、普及する国立機関として2020年、北海道南部の白老町にオープンしました。Yeah, so Upopoi is mainly consisted of a national park and a national museum and memorial site. ウポポイの主な施設としては国立公園、それから博物館、国立の博物館と慰霊施設があります。Yes, and each facility have own name in Ainu language. また、それぞれの建物にはアイヌ語での名称がついています。And
Yeah, my working place, the National Ainu Museum here, here is called An Ukokor Ainu Ikor Umakendu in Ainu language. 私の職場である国立アイヌ民族博物館ですけれども、こちらに書いてある通り、アンココロアイヌイコロマケンルと言います。And it means the building of Ainu that has treasures which we share. でこの意味なんですけれども、私たちアイヌ、人間が共有する宝物が入っている大きな建物という意味です。Yeah, and in this name, the English word national is corresponded to we share in Ainu language. でこの名称で英語でいうところのナショナル、つまり国立ですけれども、アイヌ語では私たちが共有するという言葉で表されています。Yeah. So since it is difficult to find a word that means national in existing Ainu language, so it is one of important practice for us that creating a new expression through discussion among experts of Ainu language. 実は既存のアイヌ語で国立にあたる単語を見つけるのは難しいことです。そこでアイヌ語の専門家に話し合ってもらい、新しい言葉を生み出すということが一つの重要な実践となりました。And so, like this case, all visitors can see the new expression in Upopoi, such as, for example, the ticket machine and the library. でこの例のように、すべてのウポポイの来場者というのが新しい言葉を目にしていることになります。例えば、博物館にあります券売機、それから図書館といった言葉です。Yes. And also, our permanent museum, exhibition room is called Ikor Tumpu in Ainu language, and it means the room of treasures or room of precious items. で基本展示室をイコトゥンプと言います。宝の部屋という意味になります。Yes, and the Ikor Tumpu, yeah, it is consisted of 6 themes and the interactive station Tempa Tempa. でこちらの、イコルトゥンプは6つのテーマがありまして、それからテンパテンパと呼ばれている相互作用、インタラクティブな、場所ですね、ステーションを設けております。And the 6 themes is our language and our universe, our lives and our history and our work and our exchange. で6つのテーマなんですけれども、私たちの言葉、私たちの世界、私たちの暮らし、私たちの歴史、私たちの仕事、私たちの交流という6つになります。Yes, and all exhibitions are told from the Ainu perspective. でこれらの展示品というのは私たち、アイヌ民族の視点から語られています。Yes, and now our museum has about 10,000 Ainu collections, and we permanently display about 700 of them. 現在、博物館のコレクションはおよそ1万点に上ります。通常700点余りを展示しています。And the next slide, let me talk about the permanent exhibition of our work. Yeah, this area. でこちらの地域、ここに書かれているところですけれども、私たちですね、基本展示室の私たちの仕事についてお話をしたいと思います。Yes. And so this exhibition consists of 3 themes: the work of our ancestors, and the time of tumultuous change, and the Ainu occupations today. でこちらの展示ですけれども、3つのパートからなっておりまして、先祖の仕事、激動の時代の中で、現代の仕事というテーマに分かれています。And each explanation of this exhibition is written in several regions' dialects, such as Shiranuka region, and Sakhalin region, and the Tokachi region. でこの展示の説明文ですけれども、アイヌ民族の地域による方言ですね、シラヌカ、カラフト、トカチの方言で書かれています。And these exhibitions are mainly focusing on the past and present work or job of Ainu. 展示の中心はアイヌ民族の過去と現在の仕事についてです。And the first half of the exhibition introduced tools and techniques used in hunting, fishing, farming, and gathering, and an area showing
how these tasks change throughout the year. 展示の前半では狩猟、漁業、農業、採集で用いる道具や技術、そして1年を通じてこれらの仕事がどう変化していくかを紹介するエリアがあります。And the second half covers work and crafts that have been around since the Meiji era, and examples of tools and works helps to illustrate the work that Ainu people engage in today. 後半の方ですけれども、日本でいう明治時代19世紀後半ですね、から使われている道具、それから工芸品といった具体例を用いて、現在アイヌ民族が携わっている仕事について紹介をしています。And especially the second half, this exhibition has two types of exhibition. The work introduction exhibition of 3 category and job introduction exhibition of 9 people. 特に後半の展示ですけれども、2つのタイプに分けることができまして、まず最初に3つの職業カテゴリーの展示、そしてもう1つが9名の人物の職業紹介展示です。Yes, and the first one, work introduction exhibition, is mainly focusing on artists and craft workers who are based on traditional Ainu culture, such as craft and music. 前半の職業カテゴリーの紹介の方なんですけれども、工芸や音楽といった伝統的なアイヌ文化に携わる芸術家や工芸の職人の方に焦点を当てています。So here we can see the current work of Nibutani Ita. It's a flat wooden tray with common patterns in Ainu culture, and this one is Nibutani Apus. It's a traditional fabric made from tree bark fibers. 現代の仕事として紹介しているのが、まず一つはニブタニ板と言われるものです。平らな木のトレイのところにアイヌ文化で典型的に見られる文様が描かれています。もう一つがニブタニアトゥシです。こちらは木の皮の繊維を用いた伝統的な織物であります。And this is also the contemporary artist's work, sophisticated by the wood carving traditions. こちらがですね、木彫りですね。この紹介をしております。And this is the Tonkori guitar. It's a famous musician, Oki's one. トンコリというギターも展示しておりまして、著名なミュージシャン、オキさんが使っているギターです。And here, the job introduction exhibition of 9 people. This exhibition is mainly focusing on diversity of present-day life and their job. 後半の方ですけれども、職業紹介展示になりまして、こちらは現在の生活と職業の多様性について焦点を当てています。Since our museum opened in 2020, we introduced people who are working or have worked as surveyor and fishing, fishermen and agriculture and forestry, actors and fair traders, and the cooker and furniture craft worker and office worker and publisher. 2020年の博物館開館以来ですけれども、我々は測量士、漁師、農家、林業従事者、俳優、フェアトレーダー、料理人、家具製作者、会社員、そして出版社紹介してまいりました。And so here we have two sides, and on the front, here, life-size silhouette pictures, and the job title are written on it. この人物ですけれども、2面で紹介をされておりまして、まず前面の方ですね。こちらには等身大のシルエットの写真と、それから職業名が書かれています。Yes. And on the back side are the person's name and the year of birth, and also what they are thinking about their job is written on it. で、裏に回りますと、その人の名前、生まれた年、仕事に対する思いが描かれています。And we also display materials or items which is deeply related to their work. で、実際に仕事に関連する、実際のものですね。どういったものを作っているとか、どういったものを使っているといったものを紹介するようにしています。And currently, 5 men and 4 women are introduced here.
And in this exhibition, the balance of the age of birth and the area where they're living and the gender are considered when making this exhibition. 現在、男性5名、女性4名が紹介されておりまして、展示の際には年齢、居住地域、性別にバランスが取れるように配慮をしています。So compared with this first one, the second one might be relatively focusing on the job, which seems to be not traditional, in Ainu culture. 先ほどの職業カテゴリーの展示に比べますと、この職業紹介展示の方というのは、伝統的なアイヌ文化とは思えないような職業に焦点を当てているように見えるかもしれません。However, when we look at each panel, it is understandable that each individual finds and recreate their elements or definition of Ainu culture in their own job and or daily life, even it looks like not directly related to their traditional culture. しかし、それぞれのパネルを見ると、各個人はたとえ伝統文化と直接関連のないような、思われるような仕事に就いていたとしても、自分の仕事や生活の中にアイヌ文化の要素を見つけて、そして意味をつけているということが理解できると思います。So in this way, our exhibition shows the spread of Ainu culture today that is being redefined in their daily life and shows diversity of their occupations and way of life that did not exist in the time of their ancestors. このように日々の暮らしの中で再定義されている今日のアイヌ文化の広がりを示しています。そして先祖の時代にはなかった多様な職業や生き方をしているということがお分かりいただけるかと思います。So regarding this exhibition, this is the third topic, last topic. So why do we have the exhibition of Ainu occupations today? 3番目のテーマといたしまして、なぜ現代を展示するのかというお話をしていきたいと思います。So when creating the exhibition working committee were formed and had the discussion about issues of stereotypical questions from tourists. 展示を組み立てていく際なんですけれども、展示検討委員会を立ち上げまして、観光客から固定観念に基づいた質問がいくつか寄せられてきましたので、この問題について議論を進めていました。For example, there have been a long time that many tourists asked stereotypical questions to museum staffs. 具体的に申し上げますと、長い間、観光客の多くは、博物館職員に対してとてもステレオタイプな質問をしておりました。Yes, so these questions are such as, do you always live in a traditional house? I mean, the thatched house? Or are you going back to the mountain after your work? Do you usually have bears in the mountain? Or you speak Japanese well, don't you? Like that. で例えばですけれども、いくつか例を示していますが、今でも伝統的なかやぶきの家に住んでるんですかとか、仕事が終わったら山に帰るんですか、山で熊を取るんですか、日本語上手に話しますね、などというふうに言われることがありました。Therefore, the exhibition working committee discussed how to convey the various aspects and the jobs of the Ainu today in an appropriate way. でそこで展示検討委員会では、現在のアイヌ民族の多様な側面や仕事について、どうやって適切に伝えていったらよいか話し合いをしてきました。Yes, and we set the goal of breaking down stereotypes of majority. そして、今日の多くの人たちが持つ固定概念を打ち破っていかなければならないというふうに考えたのです。Yeah, and in addition, they also set the goal of widely introducing the diversity of occupations today, since the Ainu occupations today are not only limited to the traditional crafts and performance. でこういった観点の中から多様な仕事をするアイヌの人たちを紹介していこうというふうに考えました。っていうのも、伝統的な工芸ですとか、それからパフォーマンスに携わるという人はそんなに今多くないという現状もあります。So these exhibitions I introduced here today were made with such intention
of breaking down stereotypes of majority. こうして今日紹介した展示が多数派の固定概念を打破するという意図のもとに作られた、組み立てられたわけです。Yes. So yeah, I know that I'm running out of time, but let me finish by saying this one word. It is about the importance of media education. 随分時間が経ってしまったなと今考えておりますので、最後に一つまとめとして申し上げたいんですけれども、メディア教育の重要性について最後述べたいと思います。Yes, actually, I joined this museum since 2020, so I wasn't involved in the making process of exhibition of our museum. However, for 3 years, I have received various questions from visitors while standing in our exhibition room. 私が博物館に勤務を始めたのが2020年ということで、博物館の展示を組み立てる段階には関わってはおりません。しかし、3年間展示室におりまして、多くのお客様と接する中で質問が寄せられてきました。Yes, and especially on the internet, I saw some pictures of our exhibition are posted up. 特にインターネット上で展示会の写真が投稿されているのを目にすることがよくあります。And many of them are favorable, but some of them posted with pictures of only in a part of very new materials of our museum and saying that it is not real or it is not traditional Ainu culture. 多くは好意的なコメントがあるんですけれども、いくつかですね、博物館のいわゆる新しいと言われるマテリアルを取り上げて写していたりですとか、それに対してこれは本物ではないとか、伝統的なアイヌ文化ではないというようなコメントが付けられて投稿されていることがあります。Yeah, so in this case, it happens that some visitors are biased by such posts before coming to our museum and try to impose only traditional aspects on the Ainu people today. このような場合は、来館する前にお客様は先入観を持ってしまうわけです。そういう投稿を見て、あらかじめ自分の中で意見を固めてから博物館に来るということになりますので、アイヌの伝統的な側面だけを押し付けるような人たちが出てきてしまうのです。Yeah, so that's why I came to be aware that we have to think how to protect the collaborators of our exhibition from such aggressions on the internet. このため、私としては、こういったインターネット上の攻撃から展示の協力者を守ることが重要であると考えています。So today, the digital society has a strong presence in all fields, right, including tourism, education, and international cooperation. 今日のデジタル社会は観光、教育、国際協力といったすべての分野で存在感を増しています。Yeah. So digital tool can be a good way to send an important message of current life of indigenous peoples, but it also requires an organizational structure to protect collaborators from aggression. デジタルツールは先住民族の今の生活について重要なメッセージを送るいい手段にはなり得ます。しかし、攻撃から協力者を守るための組織的な仕組みも重要であると考えています。Yes, so that's why I would be glad if I could know about current situation in Finland regarding this point. なので、この点に関しまして、フィンランドの現状について、今日、このセミナーの中で知ることができれば大変嬉しく思います。Yes, so this is the reference of my presentation. So, yeah, I get it. ありがとうございました。Kiitos. 参考文献を最後に申し上げまして、ありがとうございますですね。フィンランド語ですとか、それから英語、日本語、いろいろな言語でありがとうございますと申し上げました。Thank you. Thank you so much. And now in our program, we have a short break, approximately 7 minutes. So we should get back at 5:50. So again, please maybe some stretching, maybe a cup of coffee, and please be back in 7 minutes. はい、それではですね、ショートブレイク取りたいと思います。5時50分に再開をしますので、7分間休憩です。皆様の体を伸ばしてコーヒーを飲んで元気に7分後に戻ってきてください。ありがとうございます。Okay, and we are back. I hope you enjoyed the short break. 皆様お戻りいただいたでしょうか。ショートブレイク、本当にショートでしたけれども、少しストレッチしていただきましたでしょうか。
Yes, and then it's my great pleasure to invite Taija Aikio, and she will give a presentation from Inari. Taija, can you hear us? Yes, I can hear you. Can you hear me? 次のプレゼンターですけれども、稲荷からですね、サーミ博物館のタイヤ・アイキオさん、ご紹介いたします。So Taija, please, the screen is yours. Thank you. It's my pleasure to be involved from here in Inari. And thank you for Janne, Mika, and Sakurako for your presentations. I will share my screen as well. I hope.はい、それではですね、4番目のスピーカーといたしまして、タイヤ・アキオさんご紹介したいと思います。サーミ博物館の職員でいらっしゃいます。稲荷から参加できますこと大変嬉しく思っております。ヤンネさん、ミカさん、桜子さん、プレゼンをありがとうございました。では早速私のプレゼン資料を共有いたしまして、お話しさせていただきます。Okay. Yes, I'm having some trouble getting the presentation to full screen. 今、フルスクリーンにするのに少しお時間をいただければと思います。Well, we can do it this way. I think it's good enough. ちょっと小さいですけど、見えると思いますので、このまま進めていきたいと思います。So I work at the Sami Museum and Nature Center here in Inari. で、私はこのサーミ博物館、そして自然センター、いずれも稲荷にありますけれども、この施設で勤務をしております。Here is a big picture of our museum. This is newly renovated, so we have some new exhibitions and new facilities. で、こちらの写真ご覧いただけますと、私どもの博物館の写真なんですけれども、最近改築されまして、新しい展示室ですとか施設ができております。I will not tell you much about our exhibitions. I hope all of you have the chance to come and visit someday, but I will more talk about combining the indigenous culture and tourism here in the Arctic. で、博物館自体についてはあまり申し上げません。ぜひ皆様に直接来ていただきたいので、ここではあまり詳しく申し上げず、早速プレゼンテーションの方に入りたいと思っています。北極圏における先住民族文化と観光の融合というタイトルです。So, what is SIDA? We here have the Sami Museum and Nature Center. で、シーダとは何かというところですけれども、サーミ博物館とそれから自然センターから成り立っています。And the Sami Museum is owned by a private Sami Museum Association, which has a board where we have 4 Sami members, 2 members of Inari municipality, and then also 2 members from who are professional museum. で、サーミミュージアム博物館の方ですけれども、民間になります、サーミ博物館協会が、所有をしておりまして、理事会がですね、全部で8名の理事メンバーがおります。4名がサーミの方ですね。2名が稲荷市の方で、2名が博物館の専門家の方から構成されています。Also, Janne, who spoke to you earlier, is one of our board members. 先ほどヤンネさんがおっしゃってましたけれども、1名ですね、メンバーとしてこのボード、理事会に入ってくださっています。And then our nature center is upheld by Metsähallitus, which is the Finnish governmental forestry company. そして自然センターの方ですけれども、メッツァハリトゥスという企業が所有をしておりまして、この企業というのはフィンランドの林業関係を担当する国営企業です。And as a museum,
our main focus is to store the spiritual and material culture of the Finnish Sami in our collections and then also display them in our exhibitions and publications. シーダは博物館の所有業務といたしまして、フィンランドサーミの精神的、物質的文化を収蔵し、保管することを目的としています。そして、それを展示会ですとか出版という形で公表しています。And we are also named as the national museum that is responsible for its specific field, which is the Sami culture. And we are the regional museum that is responsible for tasks concerning cultural environments in the Sami area. This means giving statements on mining and anything related to the land. サーミ文化に特化した国立博物館でありまして、サーミ地域の文化的環境に配慮するという責務を持った地域の博物館でもあるということでありますので、例えば、鉱山の発掘があったりですとか、土地の開発が行われたときには、この地域を代表して声明を発表するというような役目も果たしています。And we here in SIDA have up to 120,000 visitors every year, and about half of the visitors buy a ticket to our exhibitions. 年間の来場者ですけれども、およそ12万人ぐらいおりまして、半数が展示会のチケットを購入して訪れてくださっています。And this is a big number for us as we are a small village with under 1,000 people living in it. この来場者数、大変我々にとっては大きな数ということになります。と言いますのも、この稲荷市の人口というのが1000人以下ですので、いかに多くの方がいらっしゃっているかということがお分かりいただけるかと思います。And before COVID, about 60 to 70% of all of our customers were from outside of Finland, and now it is about 50-50 Finnish people and from outside of Finland. コロナ前は6割、7割の方がですね、フィンランド国外からいらっしゃっていたんですけれども、コロナが収束した現在の段階といたしましては、国内外の来場者はおよそ半々の割合になっています。And most of our foreign visitors are from Central Europe. 多くの海外からのお客様というのは、大体ヨーロッパの中央地域にある国々ですね。Then I want to think about, is tourism in the Arctic sustainable? で、次のテーマといたしましては、北極圏の観光はサステナブルなのかというところをお話ししたいと思います。And for us as a cultural museum, a big part is the cultural sustainability. で、博物館といたしまして、この地域の文化を支えるという観点からいきますと、文化的なサステナビリティという観点から考える必要があるかと思います。Some of the positives, of course, are we make money, which helps us keep the museum running. で、まず一つ目、利点といたしましては、もちろんその収益があるということで、博物館の運営には欠かせないという一つ良い点があります。And we also have the opportunity to spread knowledge about the Sami culture. And we are also a Sami museum for the Sami people about their own culture, not just for tourists. で、サーミ文化に関する地域の知識の普及というのも見込めますし、それからサーミのためのサーミ博物館、観光客のためというだけではなくて、サーミの人々そのもののための文化を提供するということもできます。And some of the negatives of tourism here in the Sapmi area is the misuse of indigenous culture. で、ネガティブなマイナスの面といたしましては、このサーミの土地において先住民族文化の誤った使用が見られるということがあります。The big questions in that is who benefits off of this indigenous culture? Is it the culture themselves or outsiders? And then, of course, land rights as well.
そして、誰が先住民文化から収益を得るのかということも考えていかなくてはなりません。コミュニティ、自分たちのものなのか、それとも海外の人たちのためなのか、誰のための文化の収益なのかということ、そして土地権の問題も考える必要があるでしょう。And then, of course, the environmental sustainability is a big factor in tourism in the Arctic as well. 北極域にあるということでございますので、環境的なサステナビリティの側面も考える必要があります。There is, of course, the negatives mostly, so land erosion, and we are very far away. You have to come here by flying or drive by private cars, as there is very little public transportation. ほとんどがですね、これに関しましてはマイナスの側面と言えると思います。まずは土地が侵食されてしまうということ、そして遠隔地にありますので、来場者は飛行機または自家用車を使ってこなくてはなりません。ほとんど公共機関が使えないという場所にあります。And then the mass tourism also negatively impacts our infrastructure, meaning the roads, which are getting into very bad condition. Recycling bins are always full, and then our shops can, in the summertime especially, be empty. インフラの問題もありまして、マスツーリズムで多くの方が来ますので、例えば道路状況が悪化したりですとか、それから町のリサイクル施設の容量がですね、常にいっぱいになってしまう。そして夏の間、観光客がたくさん来ると、地元のお店のものがなくなってしまう。棚が空っぽになるという問題があります。And what we do to make travel here as sustainable as possible is we focus on marketing on companies that already work here in this area. で、私たちがこの観光をサステナブルにするためにどういった取り組みをしているかということなんですが、まずは地域にある、すでに地域で活躍をしている企業とマーケティングを行っていくということです。This means we don't want to increase the number of tourists in the area, but we want to make sure that everyone who is in the area visits our museum and learns about the Sami culture. で、私どもとしては、新たに観光客を増やしていく、数を増やしていくということを求めているわけではなく、むしろサーミの土地にいる人たちに自分たちの文化を見ていただくという意味で、あくまでも地元に目を向けた活動を行っています。Arigato, kiitos, takka, thank you. And this was my presentation. ありがとうございました。これで私のプレゼンを終えたいと思います。Thank you so much. And before giving the floor to our last speaker, I would encourage all of our participants to send questions and comments through the Q&A box. で、今回ですね、この後、最後のプレゼンターをお招きすることになるんですけれども、その前に、それが終わりましてからディスカッションの時間がありますので、どうぞ参加者の皆様、ご質問がありましたら遠慮なくお送りください。And then it's my great pleasure to give the floor or the screen to Fukuyama Sensei from Hokkaido University. Jack, the floor is yours. で、最後になりますけれども、北海道大学の福山ジャック先生にですね、最後のプレゼンテーションをお願いしたいと思います。お願いいたします。Okay, thank you very much, Yuha Sensei. My name is Takafumi Fukuyama, and my nickname is Jack, and I belong to Center for Advanced Tourism Studies, Hokkaido University. はい、福山貴文と申します。英語のニックネーム、ジャックでございます。北海道大学の観光学高等研究センターに属しております。Today's my title is In Search of the Authentic Experience, Case of Indigenous Tourism. で、私の、プレゼンテーションのタイトルですけれども、本物体験を求めて、先住民族観光の事例ということでお話をしたいと思います。Yeah, I think I'm the last person to speak, so you might be tired. So I'll make this presentation as simple as possible. 私が最後のプレゼンターということで、皆さんお聞きになっている方、とても疲れていらっしゃるかもしれません。できるだけシンプルなプレゼンテーションにしたいと思います。
My first slide shows you the original objective we thought like a couple of months ago, but I'm not going to explain by these sentences, but I'll explain by the diagram I drew to the next slide. こちらにご覧いただいていますのが、数ヶ月前、このセミナーを、計画するにあたりまして、もともと考えていた目的になります。ただですね、この文章で説明するのではなくて、次のページに用意したダイアグラムを使ってご説明をしたいと思います。Yeah, I think this is more easier to see. Okay, you can see this, the big circle shows you the area of fields of indigenous culture, and the core, like at the center, you will see the black zone is represents zone what is authenticity. で、こちらの図の方が見やすいかなと思うんですけれども、一番大きな丸ですね。こちらが先住民族文化のフィールドということになります。そして真ん中のところ、黒く塗ってあるところですけれども、ここが、コアになっていますね。何が、神聖性とは何かということです。Yeah, we think what is authenticity question is forever theme. で、私思いますに、この神聖性とは何かということを考えますと、永遠のテーマであるというふうに思うのです。Yeah, so I thought the discussion on the surroundings can contribute to the discussion of the authentic indigenous culture. で、この話し合いを、このテーマを考えるにあたりましては、その周りの部分を話し合うということで、この先住民族文化における神聖性を考える貢献ができるというふうに思いますので、こういったテーマで話をしたいと思います。Yeah, so surrounding means like you can see the zone in gray, and I'm sure the Janne-san, Mika-san, and Sakurako-san, Taija-san discussed around those gray areas. で、この図で言いますと、グレーで塗られているところなんですけれども、これまでのヤンネさん、ミカさん、桜子さん、タイヤさん、皆さんがですね、この周りの部分の説明ということで、いろいろお話をしてくださったと思います。Okay, so now, next slide. Okay, why is the authenticity of indigenous people forever theme? Those are, in my opinion, I'm not the anthropologist, neither is a cultural anthropologist, but I'm trying to explain this based on the research in 2 years, along with our project. で、こちらですね、神聖性とは何かということについて考えてきたわけですが、私、文化人類学者ではございませんので、ちょっと私なりの考え方ということにはなるんですが、ここ2年ぐらいにわたりまして、このテーマで考えてきた内容を皆さんとシェアしたいと思います。Okay, number one, there is no such accurate answer to the balance between tradition and modernity. まず一つ目といたしましては、伝統と現代性に関して、どこにそのバランスを重きを置くかということについては、正確な答えというのはないと考えています。Number two, there are differences among the indigenous cultures in each area. そして先住民族文化というのはそれぞれの地域で異なっているということです。Number three, even within the same area, there are different ways of thinking about culture related to flora and fauna that they share in their daily lives. そしてたとえ同じ地域であったとしても、日常生活の中で彼らが実際に目にする、体験する動植物に関わる文化というのは、やはり見方が異なっている、同じ地域でも見方が異なっていることがあるという視点です。Yeah, so in my opinion, the answer to the authenticity cannot be summed up just in one. なので、私といたしましては、この神聖性というのは、一つに集約できるものではないであろうというふうに思っています。So now it comes the question, what is authentic experience in indigenous tourism? This question I thought can help discussing the authenticity of the culture. で、私といたしましては、ここで疑問を問いかけたいんですが、先住民族の観光における、本物体験とは何か、これを議論することで、答えに迫っていけるのではないか、貢献になるのではないかと考えます。The basic idea is the authentic tourism experience is not provided only by host. そして基本的な考え方としてですけれども、この本物体験、観光の体験というのは、
ホストによってのみ提供されるものではないということです。Yeah, I'll show you the conclusion first. We think the authentic tourism experience is created by the interaction between host and guest. This is the point. で、先に結論から申し上げますけれども、本物の観光体験というのは、このインタラクション、相互作用から生まれるものだと考えています。誰と誰の相互作用かというと、ホスト側とゲスト側です。Yeah, here I put the guest as the adventure travelers. When I try to explain adventure travelers, it takes a longer time. So now here, just remember they are experienced travelers and they are authenticity oriented. ここで言うゲストなんですけれども、私としましては、そのアドベンチャートラベラーなどを想定しています。で、このアドベンチャートラベラーがどういった人たちなのかということを考えますと、本当に時間がかかってしまいますので、一言でまとめます。本物思考を持った旅行者、そして旅の玄人であるということです。Next slide. So this is Mr. Petri Mats, and he is one of our collaborators along with our project. こちら、ペトリマッツさんを紹介したいと思いますけれども、私の研究教育のコラボレーターとして活躍してくださっている方です。Yeah, he takes the tourists to deep into the forest with surrounded by hundreds of rangers, just like Janne-san said. And here, they are like having a cup of coffee or tea surrounded to the open fire. Yeah, those stuff. で、こちらに書いておりますけれども、彼はですね、観光客を深い森の中に誘ってくれますね。そして数百頭のトナカイに囲まれて、ここ重要なところですが、紅茶やコーヒーを楽しみながら焚き火をして、そして話をするということです。Yeah, based on this tourism, his style tour, of course, from perspective of Sami as a host, they are going to give the tourist storytelling based on indigenous culture, history, identity, livelihood, view of nature, etc. で、ここで大事なのは、まず彼らの観点からですね、ストーリーテリングをしてもらうということです。先住民族文化について、歴史について、アイデンティティについて、暮らしについて、自然の見方について話をしてもらいます。And more, I'd like to emphasize from perspective of guest. These adventure travelers like desire for the real. We want to know, we want to see and experience the real unknown world. They are those kind of people. そして私、ここを非常に強調したいんですけれども、ゲスト側の考え方といたしまして、知りたい、見たい、体験したい、知らない世界を知りたいと、そういう望みを持った人たちということです。Yeah, so it goes like as Petri-san, what's real? Maybe as it is, as they are. Ari no mama, it's in Japanese, and it's not performing. そして、ペトリさんの側といたしまして、受け入れる側としては、本物って何なのかですね。例えば、そのままであること。自分らしくあること。そしてここ日本語で書いてますが、ありのままであるということです。何か演ずるということではないのです。So this is our diagram again with a little more details. We think, the authentic tourism experience is the interaction, as I mentioned, and it is the experience value co-created by host and guest. ここにですね、我々今の文章をまとめていきましたけれども、まず本物の観光体験というのは相互作用から生まれるということです。そして相互作用、ホスト側とゲスト側が競争する、共に作り上げる経験価値であると思います。Yeah, as I said, the authenticity of the culture is a forever theme. So now it's very important to explain that desire, it's based on both our desire to let others know, see, and experience daily life as it is. And in the guest area, the desire to know, see, and experience the real unknown world. そしてここ、いずれにもですね、望み、デザイアと書いてありますけれども、ホスト側といたしましては、ありのままの日常生活を他の人に知ってもらいたい、見てもらいたい、体験してもらいたいという望みがあります。そしてゲスト側としては、
本物の未知の世界を知りたい、見たい、体験したいという望みがあるわけです。Yeah, so maybe this is the picture. Maybe you can feel the atmosphere like a better month. And yeah, from there, of course, he's giving a storytelling, and the customer is kind of curious and want to know. So maybe she can give direct questions, and they communicate deeply, so deeply on the site here, on the moment, at the moment there. こちらの写真で雰囲気をご覧いただけると思いますけれども、ペトリマッチさんは、こういった形でお話をしてくださるんですね。雰囲気がわかると思います。で、ご質問している女性の方はですね、直接、質問を問いかけることができる。直接話をする。現場で、そしてその瞬間に話をするということが重要です。So, in conclusion, this is a provisional definition, which means not fixed yet, but we think the authentic tourism experience is experience value created by the interaction between both approaches, value co-creation from host and guest. そして、こちらはですね、あくまでも仮の定義ということにね、暫定的ですね。まだフィックスはされていないんですけれども、本物の観光体験というのは、ホスト、ゲスト、双方から互いにアプローチをして、そして、競争する、経験価値を競争していくということです。相互作用を行うということが重要であると思います。Thank you so much, Kitos. ありがとうございました。Thank you. Thank you so much. And now we have plenty of time for discussion. Yes. And we have heard presentations focusing on the relationship between indigenous culture and tourism. And we have heard presentations focusing on the question how to present indigenous cultures in tourism. はい、ありがとうございました。ディスカッションの時間ですね、長く取れそうな形になっております。ありがとうございます。皆様からのプレゼンテーションをまとめますと、まず先住民族の文化と観光についてのお話、そして、そういった文化や観光をどのように展示をしていくのか、観光の中でどうやって見せていくのかというテーマについてお話をいただいたと思います。And quite important, we have also heard presentations and discussion concerning the question how to educate young indigenous generations. そして重要なテーマといたしましては、若い先住民族の世代の人たちですね、若い世代の人たちにどうやって教育を提供していくかということです。First, I would like to take two questions from the chat. They are written in English and I will read them. そして、チャットでですね、質問が寄せられておりますので、まずそちらをお答えしたいと思います。2つですね、英語で書かれてますので、まず私の方で読み上げます。The first one goes to Mika-san. As you mentioned that English-based courses will be available next year onwards, can international students join and learn in Sami Educational Institute? And if so, are there specific qualifications needed? まず1つ目の質問はミカさんに対してです。英語でですね、来年になりますけれども、英語でを使ったコースが開講されるという情報がありました。でそちらにインターナショナルスチューデンツも参加することが、留学生も参加できるのですかということです。そしてそのサーミの職業訓練校に留学生が入れるのか、そして入れるのであれば、どのような資格が必要ですかという質問です。And while Mika is waiting his turn, I will read a second question that goes to Janne. So Janne, regarding the responsible tourism in Finland, what are the major problems or issues in Sami homeland, and how are you trying to solve and reach out to these problems? でこちらの質問、美香さんが考えていらっしゃる間に、ヤンネさんにも質問を先に振りたいと思いますけれども、もう一つの質問が、フィンランドにおける責任のある観光についてお話をいただきました。サーミの土地においてはどのような課題が今あるのか、そしてその問題や課題についてはどのような取り組みをなさっていますかという質問です。Mika, if you can speak the first. You can stay on your seat. Okay. The question about taking part in the international tourism
studies starting from 2024? The short answer is yes. There will be more detailed information posted on our website when this is more closer to the actual application period. So I'm thinking also like if some of you happen to be in the University of the Arctic member institutions in Japan, maybe it's possible to apply for a UArctic North to North exchange program and do like 3-month international exchange in our school, taking part in that program. But otherwise, it's the same process as the Finnish people or Finnish students are experiencing. So they apply for the whole program, 3-year program. はい、ご質問ありがとうございました。確かに2024年から、新しく英語のコースが開始されます。で、ご質問に簡単に答えるとすれば答えはイエスです。で、申し込みの時期が近くなりましたら、詳細をウェブサイトに載せますので、そちらでご覧いただけるかと思います。で、一つ考えておりますのは、日本の大学で UArctic の連合に関係している大学があれば、ノーストゥノースの交流プログラムというのがありますので、3ヶ月ぐらいですね、留学という形で参加することができるはずです。でもしそれがない場合ですけれども、他のフィンランドの学生と同じように、3年間コースということで、同じプロセスで学んでいただくことができますので、ウェブサイトの方をご覧いただければと思います。Thank you. And then if Janne can take the second question. Yeah, ヤンネさんに2つ目の質問お願い of したいと思います。 course. Thank you. I wrote down a little bit. Yeah, the question is land use. And if tourism is not under control and Sami's traditional livelihoods have to give away to tourism, that's one problem we might face if tourism is too large numbers of people. ご質問ありがとうございます。まず一つ考えられるのは土地の利用についての問題があると思います。で、観光客が非常に増えてしまってコントロールが効かないようになってしまうと、サーミの伝統的な生計を立てるそのやり方というのが払拭されてしまうのではないかと、そのような大きな問題が一つあります。So the key element of this is recognizing and respecting somehow value and richness of our Sami cultural heritage. They are not empty areas, and protecting Sami cultural heritage and keep it vibrant for the future is one point. で、そのために重要なことといたしましては、まず我々のその場所ですね、我々が守ってきた遺産というものの価値と、それから豊かさを再認識することであると思います。サーミの土地というのは誰もいない土地ではありません。我々の長らく培ってきた遺産がありますので、それを守っていくということ、そしてそれを活用した形で利用していくということが重要であると考えます。And there's a big role to our school to educate young people to understand that, but also there has been done some kind of guidelines of Sami tourism by Sami parliament, and this kind of guidelines is very relative to follow. 我々の学校でですね、訓練学校の方では、若い世代に対してこういった背景を理解してもらうように教育を組み立てております。で、サーミの観光に関しましては、サーミ議会でもガイドラインを設定しておりますので、そちらの内容をしっかりと認識し、それに従っていただくような形で進める必要があるかと思います。Thank you. Then the next question is also in the chat written in Japanese. There's thanking us for interesting talks, and this question concerns tourism in Inari. So maybe
if Takahashi-san can read that in first in Japanese and then in English. はい、まず、チャットにですね、ご質問いただいておりますのが、稲荷を訪問する観光客のうち、サーミ文化を知りたいという意図を持って訪問している方は、観光客全体のうちどの程度ですか？オーロラ見学など、サーミ文化を知りたいという意図を持って訪問している観光客以外の観光客に対してアプローチはされているのでしょうか？そのような方に推奨される体験プログラムはありますか？という質問です。The question is, I want to know the percentage or ratio of visitors who are eager to know of Sami culture. So how much percent of persons or visitors are interested in Sami culture? And then I believe some of the visitors are interested not the Sami culture, like just seeing the Northern Light or the other experiences. So if the visitors do not have interest for Sami culture, what kind of experience program are you going to provide? And I think this question goes to Janne, Mika, and Taija. So who would like to start? I can see Taija to the camera also. Taija, you can start. 3人のフィンランドの方いらっしゃいますので、どなたにお尋ねしてもいいんですが、早速ビデオをつけてくださったタイヤさんですね。ぜひお願いします。OK、タイヤさん。Yes, it's very hard to know specific numbers of how many people are in the area to see the Sami culture. Big part are here for the nature, for the reindeer, the northern lights, and also something that is very much not related to the Sami culture, but very popular in the area is husky safaris. はい、ご質問ありがとうございました。まずですね、どれぐらいの割合、どれぐらいの人数がサーミの文化に関心を持ってきているかということなんですけれども、具体的な数字を測るのは非常に難しいと申し上げたいと思います。ね、我々の土地を訪れる観光客の大きな関心としましては、まず自然ですとか、トナカイですとか、オーロラを見たいという人がほとんどです。で、それからハスキーサファリですね。そちらに関しても関心ある人がいますが、これもやはりサーミの文化とは言えないかと思います。But also we work as a museum very closely with the local companies with the accommodations, and I would say most of their customers do visit the museum as well, so they get a lot of the Sami cultural information as well. ただですね、博物館に関しましては、やはり地元の企業とのつながりもとても強いですし、多くの方が地元のホテルに滞在してくださいますので、やはり博物館もその観光ルートの一つとして寄ってくださるという方は多いので、サーミ文化に接する人は観光客割合としては多いかなというふうに思っています。Yeah. And if Janne will comment on as well. A very important point what you, Taija, raised up. I think our school, Sami Education Institute, our work is to highlight this Sami-related possibilities of tourism in our area, because in real life, huskies and igloos, they are not Sami culture, include Sami culture. So I think our role is put effort for that. はい、タイヤさんありがとうございました。非常にですね、ハイライトしていただいたところあるかと思いますけれども、我々の学校のですね、取り組みといたしましては、サーミ文化に関連する観光を促進するということがあります。で、ハスキーですとかイグルーというのは、実はサーミ文化の一部ではないわけですね。なので、そういったところをですね、どういった違いがあるのかということもしっかりと伝えていく必要があると思います。Thank you. May I? Yes. So may I add something a little more? We have not conducted any statistics research yet, but based on our research, we can have a kind of clear image about tourists. It's divided by international marketing and domestic marketing. Okay, international marketing, they might be more interested in Sami culture coming from abroad, especially winter time. However, the domestic marketing in Finland, they don't
they are not interested in coming with the purpose of knowing, seeing the Sami culture. Based on our lots of hearing research, maybe we assume that there are no such promotion or marketing strategy has not been so for a long time. Yeah. So that's the addition. 一つ付け加えたいと思いますけれども、実際にですね、統計を取ったというわけではないんですけれども、いろいろヒアリングを行って研究をした結果としまして、このようなイメージがあります。でまず、マーケットをインターナショナルマーケットと、それからフィンランド国内のドメスティックマーケットに分けることができると思うんですが、海外のですね、国際的なマーケットに関しましては、冬の時期、サーミ文化を知りたいという観光客は一定数多くいると思います。ただ、フィンランド国内の方にとって、そのサーミの文化を知りたいという目的を持って、その土地を訪れる人があまり多くないというふうに、我々の研究では、ヒアリングの結果出ております。で、それはおそらくですけれども、過去長い間にわたって、そのプロモーションする戦略というのが取られてこなかったせいではないかというふうに考えています。If I may also add, I think SIDA as a museum is easy to access, really reasonable price, also most likely attracting great numbers, and as we heard, attracting great numbers of Finnish visitors. But then if we go more exclusive services, then based on our interviews, the tourists who usually take these home visits or reindeer farm visits, a great majority of them seem to be from abroad. 例えばシーダ、サーミ博物館に関しましては、ある程度アクセスが確保されているということで、フィンランドの方でもですね、非常に魅力を持って訪れる方一定数いるんですけれども、例えばそれ以外の専門的なサービスを行う場合、例えばホームビジットであったりとか、トナカイファームを訪れるというような場合においてはですね、我々のインタビューをした限りでは、やはりこういったものに関しては難しいと考えている方が多いと思います。And as a moderator, I would like to use this opportunity and make one question to Sakurako-san and Taija-san. We heard two presentations, your presentation concerning Upopoi and SIDA. And I was wondering, how would you reflect what you just heard from each other? What kind of similarities and differences can you see between your institutions? はい、モデレーターの特権を生かしまして、一つここで質問させていただきたいんですけれども、桜子さんとタイヤさんに質問です。で、お互いに、ウポポイ、シーダという博物館のプレゼンテーションをしていただいたわけですけれども、お互いのプレゼンを聞いて、どのように感じましたかという質問です。どこか似ているところ、違うところなどを見つけた場所がありましたら教えていただければと思います。Yes, please. Thank you. So, yeah, I will say in Japanese. Yeah. So, はい、タイヤさん、とても興味深いご発表ありがとうございました。私、2月に稲荷に行ってきたので、白老とすごく似てるなって思いながら歩きました。目の前に湖があって、あと私たち今、星野リゾートっていう新しいホテルも建っているので、そういう意味で観光業と、あと環境っていう意味で白老と稲荷はとても似ていると思います。Thank you very much for your informative presentation, Taija-san. Well, actually, I visited Inari this February. I actually visited in person to your town, and then I thought your town is quite similar to our town, Shiraoi. You have beautiful lake just near your museum, like us, and then in Shiraoi, we have thinking of the balancing between tourism and the environment, and then we are now developing new hotel called Hoshino Resort. So I found quite a lot of similarities between your place and my place. Yes. それで、特に違う点についてなんですけれど、タイヤさんが最後の発表で、入館者数を増やすのではなく、地元に還元していくっていうことの大切さを訴えていたのが印象的でした。で、それを
ウポポイの場合と比較すると、ウポポイは地元に還元することもとても大切に思っているんですけれども、それと同時に、その各地域、アイヌ文化いろんな地域があるので、いかに行ってもらうかっていうのも大切にしているんですね。なので、そのシーダの取り組みの中で、地元とは違った、いろんな地域に行ってもらうためのつながりを作る取り組みなどあったら、ぜひ伺えれば幸いです。And then thinking about the differences between your place and my place, I was quite surprised to hear that you said you are not focusing on to increase the number of visitors. Rather, you are focusing on to return your benefit to the local community. And comparing my case in Upopoi, of course, it is important to work with local communities. But another pillar of our activities is we are trying to send or stimulate our visitors to visit variety of Ainu area. Actually, in Hokkaido, there are various kotan Ainu communities throughout Hokkaido. So we are trying to invite them to visit their actual site in several places in Hokkaido. So I'm wondering if you have similar activities in your place, like inviting visitors to introduce that where they can meet the actual real experience in Sapmi area. Thank you. Taija, please feel to react. Yes, I feel like we as a museum, of course, we encourage people to seek out other Sami businesses as well. We have the tourist information point here as well, which provides a lot of information on the possibilities where our guests can also visit others other than just our museum. But as I said, our focus is on providing the information to the tourists that are already coming to the area and not necessarily to attract more tourism. But I feel like also there are a lot of similarities in our museums in regards to spreading the awareness of the indigenous culture and also what the culture is today, not just historically, like you were presenting the exhibition that you have about what jobs Ainu people have today. Our aim is very similar to present the Sami as a living culture of today. はい、ありがとうございます。我々の博物館といたしましても、やはりそのサーミのビジネスをですね、様々なビジネスがありますので、それを体験してもらうような試みというのはしております。実はシーダには観光客向けの情報提供する場所もありますので、そこに博物館に来た方にですね、いろいろ情報提供するというような形をとっています。で、ただ、我々としましては、先ほど申し上げた通り、すでにこの土地に訪れている人に対して、さらに、こういったところもありますよという紹介の方に、注力をしておりまして、新しく観光客を増やすということを、あまりフォーカスをしていないということになります。で、おっしゃっていたウポポイのお話を聞きまして、非常に似ているなと私の方で思いましたのは、まずその先住民族文化を広く多くの方に知っていただくときに、伝統的な側面だけではなく、現代のお話を伝えていくというところにあると思います。特に現代の私たちの仕事ということについて、お話をしていただいているということを伝えていくということなんですけれども、これは我々シーダが行っている目的とも非常によく似ております。そういったところを感じました。Thank you. Thank you so much. And we still have time, so I encourage all of you to send your questions and comments. But in the meantime, I would like to return to the question that Sakurako made at the end of his or her presentation. So there was a question concerning possibilities related to social media education, and most importantly, the media aggression, and whether that kind of problems have been witnessed also in Sami. So if you want to comment on that. Well,
じゃあはい、まだですね、ディスカッションの時間ございますので、どんどん質問を寄せていただければと思いますが、それをお待ちしている間に、先ほど桜子さんのプレゼンテーションの最後に挙げられた、問題点についてですね、ここで話し合いをしていきたいと思います。で、ソーシャルメディアを使った、人たちがですね、攻撃的なコメントを寄せることがあると。なので、そういったところに対する啓発が必要じゃないかというようなご指摘があったかと思いますけれども、サーミの地域でも同じような問題があるかどうかについて、ヤンネさん、お願いしてもよろしいですか。Yes, Mika can add, of course, but I will start. There are in Finland a lot of false assumptions also coming from media, social media nowadays. And I think, well, I don't have any kind of solution of that, but maybe some kind of openness, being a matter of facts, and somehow not provocate. That's my like solutions maybe. But yes, sorry, wait, you can translate. Yeah. はい、まずですね、後で美香さんに付け加えていただいても結構かと思いますが、私の方から話を進めていきたいと思います。まずですね、サーミ、フィンランドにおきましても、やはり間違った理解がメディアの中で、ソーシャルメディアの中で拡散されているということは事実あると思います。で、それをどう解決するかということに関しましては、残念ながらこれがいいという解決策は今ないんですけれども、まずは広くオープンに知らせるということ、実際の状況を知らせるということ、で、その時にですね、こちら側の返す方としても、あまり攻撃的な言葉で返さないという、そういったことが重要かなというふうに感じています。Yeah, and for example, in reindeer husbandry, there are a lot of negative media attitude nowadays, and that's something which is affecting on our young reindeer herders maybe somehow. And I think especially organizations like Sami Education Institute, we have to take more care about this and try to media educate maybe stronger than we are now doing. 例えばですね、トナカイの放牧、畜産に関しましては、かなりですね、マイナスのメディア情報というのがありまして、それによって若い人たちがあまりその業務に携わりたいというふうに思う人が少ないということがあります。で、我々のようなですね、サーミ職業訓練学校といった組織といたしましては、やはりそのメディア教育、今以上に力を入れて、若い人たちに対してもですね、間違った情報がいかないような形で教育を高めていく必要があると考えています。May I add? Please feel free. Yes. As a young Sami person, I feel like in social media, the battle to bring out the true information about the Sami and a lot of the activism is done by young Sami individuals. And maybe us as a museum and Sami Educational Institute, we might have to take a step forward and also take part in this battle. で、私自身若いサーミの、一人として、ソーシャルメディアの方をですね、使うこともあるんですけれども、やはりその真実、実際のサーミ、若いサーミの個人の人たちがですね、やはりそのバトルといいますか、かなり強い言葉で話すことがあるんです。ですので、博物館であったりとか、それからサーミの訓練学校などもですね、もっと積極的にソーシャルメディアを使う形で、そういった問題をですね、解決するように働きかけていくことが必要かと思います。Thank you. I'm just adding to Janne's comments that actually this might not be exactly answering your question, but we sometimes are facing the stereotypical questions or comments from our visitors. Not during the recent years, it's fading away, this kind of attitude already, but in rare cases, we still face it that they come to us and we have introduced, or somebody else has introduced the Sami family to a tourist. So they after this, they still come and ask where are the real Sami living, like in these TP kind of conditions.
it used to be more or less like the reality 20, 30 years ago, but still sometimes you meet this kind of guys, but thank God it's getting more rare. はい、ヤンネさんのお話に少し付け加える形でお話をしたいと思いますけれども、先ほど桜子さんのプレゼンにもありましたが、やはりそのステレオタイプの質問というのは、来場者から寄せられることはあります。もちろん数は年々減ってはいるんですけれども、例えば我々の方でその観光客に対して、サーミの一家をですね、紹介して、ホームビジットをするような場合にですね、帰ってきてから観光客が言うわけですね、本当のサーミってどこにいるのっていうふうに実際に言ったにもかかわらず言われてしまうと、もちろんそういった彼らはですね、観光客というのは伝統的な形でのその文化というのを求めていたんでしょうけれども、やはりそういった問題は今でもあるかと思います。2、30年前に比べれば減っておりますけれども、そういった問題というのはなかなかなくなっていかないのかなというふうに感じています。And now we are talking about stereotypes, and we actually have a question in the chat concerning stereotypes. So if Takahashi-san can read in Japanese. 質問2つ寄せられましたので、まず日本語で申し上げます。サーミに関しまして、どのようなステレオタイプのコメントがありますか？差し支えなければ聞きたいと思います。という質問ですね。Well, regarding Sami, then we'd like to know what kind of stereotypical comments do you get? Well, I can start. That we are drunk people, always drinking alcohol, and we put hay under our hats and so on. That unreal situation. Like this is very stereotypical. Yeah. 非常に固定観念のある質問というかコメントといたしましては、もういつもお酒を飲んでいるというようなイメージがついているみたいでですね、そういうイメージっていうのはあるかと思います。Well, like I just mentioned, I'm not an ethnical Sami myself, but I mean, they expect that the real Samis are still living somewhere deep in the mountains or deep in the forest, not utilizing the groceries and living in the modern society, but the real ones are in the teepee somewhere, hiding. 私自身もですね、サーミではないんですけれども、よくその仕事柄聞かれることといたしましては、サーミの人というのは、今でも山奥、それから森の中に住んでいて、現代的なものは使っていないんだろうと、半分隠れたような形で生活しているんじゃないかというようなコメントを寄せられることがあります。Thank you. And then we have another question focusing on international relations and international collaboration. もう一つの質問ですけれども、国境を越えたサービの人々の交流や移動に関して質問させてください。ウクライナ戦争に関連してフィンランドの NATO 加盟など、ロシアとの関係悪化があると思いますが、この状況に関連して一つ目、サーミの人々の放牧地などが国境から遠ざけられるとか、地理的制限が増えたということがあるか。2つ目は、国境を越えたサーミの人々間の交流が減った、制限されたという影響はありますかという質問です。Well, this is regarding for like a political issues, like after the Russian invasion to Ukraine, I'm afraid then you have limited or like restricted communication with Russian people, like Finland joined for NATO, and then I think that the deterioration relation between Russia. So regarding this situation, question 1, do you have any geographical limitation? For example, like reindeer pasture land getting away from the border of Russia and Finland. Do you have that kind of problem? And the second one is, do you have limited person-to-person exchange between people in Russia and your country, like a Sami? Okay. I think there used to be a treaty between Finland and Russia, so that the reindeer herders actually were able to cross the border in search of their lost reindeer. They could cross over to the Russian side, but I don't have that knowledge. What's the moment at the moment? Maybe Janne knows after the crisis, well, the war in Ukraine. Actually, I don't know, but I think now Sami reindeer herders have to be more careful that the reindeer let the reindeer go to not go to the Russia.
まず質問一つ目の方ですね、放牧地がどうなっているかということなんですが、そちらに関してはよくわからないところはあるんですけれども、以前ですね、例えば自分の飼っているトナカイがいなくなってしまったというときに、国境を越えてロシア側の方にトナカイを探しに行くということが比較的自由にできておりました。しかし、やはりその戦争が起こったということもありまして、おそらく今はそういったことは行われていないのではないかというふうに思います。で、ヤンネさんの方といたしましても、先ほどはミカさんのコメントだったんですが、ヤンネさんの方といたしましても、やはりおそらくはそういった形でトナカイが国境を越えてしまうことのないように、非常に気を使っている牧畜家が多いのではないかという印象です。And about the person-to-person collaboration, in our case, I think we would still like to continue keeping the contacts with especially the indigenous peoples of Russia. But we are a governmental state-owned school in Finland, and the National Board of Education has asked us to refrain from any connections to Russia, starting from March 2020. So we follow that rule. And can I add a little? And we have had some info from Russian side, and they don't want that we be contacted with them because they are afraid. So it might be in some cases, or some cases the connections with us might be risky for the indigenous peoples. Risky connections to be considered as foreign agent, perhaps, in Russia. Yeah. はい、もう一つの質問の人的交流の方なんですけれども、そうですね、やはりロシアとの関わりというのは非常に制限があるかと思います。で、私どもの学校とやはりですね、国立政府からの影響も多いということで、政府からの知らせとしてですね、教育関係もあまりロシアとの関係性は持たないようにということでありました。もちろん我々としましては、これまで培ってきたロシアの先住民との、関係性というのは保っていければというふうに思ってはいるんですが、2022年3月以降はですね、交流ができないという状況になっています。そして、ヤンネさんの方からも、ロシア側の方からとしても、やはりそのフィンランド側との、関係性というのをあまり持ちたくないというような情報が来ているということですね。ロシアの先住民の人たちとしても、フィンランドとのつながりを持ってしまうと、それが自分たちの脅威になるのではないか、エージェンシーなどに知られると問題になるのではないかと、ロシアの先住民側も非常に脅威に思っているということが挙げられます。Thank you. And there is no other questions in the chat, so I will make at least one more question, possibly the last question. チャットにご質問がないようでしたら、私、ありがとうございます。最後にですね、一つ質問をできればと思います。Obviously, there are difficulties in combining, and problems have occurred in combining indigenous cultures and tourism. But on the positive note, I would also like to ask about success stories. What tourism can offer, and if you can identify success stories, and if not success stories, whether you can describe your personal feelings. What kind of indigenous tourism would you like to see in the future? はい、なかなかですね、その先住民文化とそれから観光を結びつけるというのは、簡単なことではないかもしれないんですけれども、皆様のこれまでのご体験の中で成功例があればぜひシェアしていただきたいと思います。観光が先住民族文化に対してどのような利点をもたらすことができたのか、具体例があればお示しいただきたいですし、もしなければ将来的にどのように両者が関わっていてほしいというふうな印象をお持ちか教えてください。Yeah, I can go. Yeah, there is a point for you what you were asking us, because I see the world without challenges. There is big danger that we easily sink into somehow too stably stay, and if we are too stably,
for a long time. It's I don't know, is it good that, but it somehow have to, it's like a trial to wake up us and think a new way and think in an innovative way. This is a little bit like I didn't answer your question, but I really wanted to raise this out. これがですね、ご質問の直接の答えになるかどうかはわからないんですけれども、私が今お尋ねいただいて一つ頭に思い浮かびましたのは、やはりその安定性を求めていきたいと長い間ですね、その危険性ですとか、その課題のない形で、観光とそれから先住民族の文化というのが共存していければ良いのではないかというふうに思っています。新しい取り組みというのが必要になってくるかと思っていますけれども、やはりその安定した関係性を保てれば良いかなと思います。I think Janne made a very brave point. Some people need more challenges. But you are not the only person that I'm hearing this from, so I believe you. So, but I think we have all seen in Samiland some success stories among the reindeer herding families when the families still having reindeer herding as the main income, but they have their subsidiary or part of their incomes coming out of the family or reindeer family, whatever, tourism, small scale tourism. At the same time, being able to carry out the reindeer herding business and livelihood, but having small scale tourism at their home, like Petri Mattus. But he's not the only one. He's been doing it for a longer time already. Extra income, yeah. Yes, extra income. Like I know one of my ex-colleagues who have started this subsidiary tourism as a subsidiary livelihood some years ago, and especially now when it's become more challenging to earn incomes and the costs of reindeer herding, the herding work has really risen. ありがとうございます。ヤンネさん、非常に勇気のあるコメントをしていただいたと思います。ありがとうございます。サーミーはですね、やはり今、多くの課題に直面しているわけですから、そういう課題や危険のない安定した生活がっていうようなお話は、実はヤンネさん一人のコメントではないと思います。で、いくつか成功例というのはどんなのがあるかなというふうに考えたんですが、一つ挙げられるのは、そのトナカイを牧畜する、トナカイを放牧する人たちですね。それが彼らの生計の主な手段になるわけですけれども、観光を彼らのその文化に取り入れることによって、観光に寄せられる補助金というのを得ることができると思います。小規模な観光でも良いのですけれども、自分たちの収入を得ることができるということです。で、先ほどジャック先生のお話にあったペトリマトさんもそうですけれども、ビジネスの形態として、収入を増やすということができる。これが一つ成功例かなというふうに思います。で、ただですね、昨今ですね、非常にその費用がかかっているということで、なかなかその収益につながりにくいというのもありますけれども、ご質問いただいた観光と文化の兼ね合いとか、相互効果の良い点というのは、そういった収入の面というのが挙げられると思います。はい。必ずしも観光業というわけじゃないかもしれないんですけど、博物館の運営と観光業はとても深い関わりがあると思うので、ちょっと広めで答えると、サクセスストーリーはたくさんあると思います。例えば今回ご紹介した、新しいアイヌ語の表現、ウポポイはその一つ、その実践の一つとしてやっていますし、あと一つのプログラム、教育プログラムとか、ホリデーイベントとかを作るときに、すごく議論をするんですね。どんなアイヌ文化を伝えるべきか、なんでそれを今伝えるべきなのかっていう、そういう人とのつながりや議論が、観光の内容を考えるときに生まれていく。でもっと、関心のある人がたくさん増えていく。そういう人のつながりのネットワークができるという意味で、とても観光業っていうのはポジティブな側面もあるというふうに思います。Well, thank you very much. Well, actually, when I think about the management or running the museum and tourism, both have quite a strong connection.
So I'd like to expand your questions into the field of running the museum and tourism. And I think there are many success stories. For example, Upopoi is one of the place of conduct experience to produce new expression. Like when we design education programs and also holiday events, then we have like a committee and then discuss what kind of culture should be delivered in the program or events, and then why we have to do it now. So through those discussions, then we can see that we can increase the interest about our culture. So I think that the tourism has a great positive contribution to boost the indigenous culture. Thank you. And this discussion could continue, but it's 7 o'clock. Okay. If she does, Okay. Sorry. Any last thoughts to be shared? Well, I think our museum as well is one example of a success story. With the large number of tourists that we get here is part of the reason we got funding for the renewal and renovations here at the museum, which is a great thing for Sami culture, as well as we are now able to present the Sami culture in a more modern way than our old exhibitions were. はい、ありがとうございます。私もですね、やはりその観光客が増えるということによってですね、博物館としての成功例挙げられると思います。で、まずですね、やはり観光客が増えることで資金が潤沢になるということです。それに応じて、その建物のリニューアルをすることができました。今の見せ方、今見せるやり方で、サーミの文化を多くの人に知ってもらえるように、改築ができたというのは一つ利点であった、成功例であるかというふうに思います。Thank you. And now it has. In short. Oh, In yes. short, Okay. sorry. In short, I know it's the over, but I'll give it out. My comment in short. I don't have any success story, but I have a certain hope for the future. According to the domestic market related to both Sami and Ainu. はい、私の方からですね、非常に短いんですけれどもお話をしたいと思います。実は私の方では成功例具体的に挙げることはできないんですが、未来に向けての希望はあると思います。特にサーミ、アイヌそれぞれの国内でのですね、未来については明るい将来があるんじゃないかと思います。So ashamedly enough, I didn't know much about the Ainu myself before I moved to here, Hokkaido. So the force of tourism can help that. Like if domestic marketing will rise and revitalize, maybe more and more Japanese or Finnish can come to the land and to learn more about indigenous people. はい、これを申し上げるのは非常に恥ずかしいことではあるんですが、私、北海道に来る前はですね、アイヌ民族のことをほとんど知らなかったわけです。ただ、観光には力があるというふうに信じています。国内向けのマーケティングを積極的に行うことで、日本ですとかフィンランド、それぞれの国の人がですね、実際に学ぶ機会を高めることにもなるというふうに思います。Thank you. Now it's time to say thank you for all of our speakers, for our interpreter, and obviously for all of you, our participants. It's an end of today's event, but I hope this is a starting point for future discussion, maybe, and hopefully also for future collaboration. はい、皆様ありがとうございました。今回参加いただいた、講演いただいた皆様、そして通訳者、そして何より参加いただいた皆様に心からお礼を申し上げたいと思います。本日のイベントはこれで終了となりますけれども、将来に向けてさらに話し合いを進めていくためのスタートポイントになれば何よりかと思います。ありがとうございました。Thank you. Have a nice evening and let's keep in touch. Thank you. Bye bye. Terveisiä Inariin. Kiitos. Terveisiä Inari. Okay, so let's finish. Yes.